Ya. Gant da se e plij din dont d'ar menezioù e ivez. Met peseurt n'ouzon ket penaos e kavin-me ti Fulup. Tu bennak dre amañ. Ata Fulup, penaos ya? Ah bah matre. Te oa c'hortoz ac'hanon e-giz-se? Ba ya, klevet 'm eus un oto ha pa vez ket kalz o tremen, pa 'ma o c'hortoz un bank e oa muioc'h evidoc'h, quoi, setu. Bon, goût a rez, pezh a ran eo dont da zeskiñ fardañ boued. Neuze, petra vo desket ganin ganit, dime, hiziv? Ba, klask a rin deskiñ deoc'h neuze fardañ kig lapin, neus ma mod, mod ar vro, eo. Neuze gant mel ha chistr ha tanet gant lambig an ti emañ. Deus pelec'h e teu ar rekipe-se? Ba, azaset 'm eus ur rekipe 'm boa kavet pe lennet un tu bennak. Pa welan ur rekipe ne c'hellont ket ober dres ma eo skrivet. Dibosubl eo din, ret eo din ouzhpennañ traoù atao ha klask, klask a ran. Ar rekipe orin a vez kentoc'h lakaet prenn ha me a lak mel e plas ar prenn hag ouzhpenn e tornont gant lambig setu. Mais petra zo d'ober al lapin en da vod dit-te? Neuze, ba, e vez just ul lapin, a-bezh, chistr, lambig, mel ha sezo, espelateko piperak, kig sall mogedet, hag neuze ognon, karotez, hag neuze orel, tim, evit reiñ un tammig blaz ouzhpenn, quoi. N'eo ket ur rekipe kompliket. N'eo ket. Pezh a ran neuze amañ eo ober ur skloum hag an tamm kig tano ha tener a zo amañ. Ha se zo an tamm kig a vez atao brezel er gêr evit gouzout piv no. Piv no an tamm-se. Neuze ni ra ar skloum deus an dra-se. Hop. Hop. Tu. Tac. Bon, Philippe, c'est blanc ket bezañ fall aze. Ya, donjon du temps en un, vraiment. Eus vat a zo gant al lambig aze. Ah bah ya. Hop, setu. On a la cagnon e-barzh. On va lakaat ur banne eoul olivez en-dro. Ok. Ar c'hig-sall hag hag ar c'harotez a c'hellez reiñ din. Ar c'harotez, mat eo. Ha goude-se, petra vo graet neuze? Da goude, neuze lakain bleud. Un tammig bleud. Mais d'ober al lipig. D'ober al lipig. Ha peseurt bleud ez dibabet-te? Bleud etu. Ah, Atao. Mais a-raok, memes tra, mo vont ober ar meskaj gant ar sezo, ar jist hag ar spisoù hag all. Tamm pe damm, ur c'hart eus ar voutailhad. Ur c'hart litrad, quoi. Un drederenn eus ar voutailhad neuze. Mais matre e lakain en-dro goude. Hag aze, e veskan, trankilik. E-giz-se ne vuzulian ket, hein, setu. Hop, ya. Kustum out. Ya, hag e veskont un tamm. En un taol e-giz-se. Ya. Ah ya, meus ra un draig zo da lakaat ouzhpenn, ar mel. Ar mel, Ar mel n'hon eus ket lakaet c'hoazh. Setu, ouais, bah aze mat, aze, Aze mat, aze ok. on lakaat ar mel, digreskiñ a ran an tamm, un tamm, un tamm neus. Hop. Lakez ket re a vel benn ar fin, hein? Ul loaiad mel. Loaiad, ok. Ya. Hag a-hed omp soñj e vo mat si vo lakaat ar golo war c'horre en-dro ha lakaat pep tra neuze war ar poal. On est ket rudet ar wech-mañ? Mais non. Non, non, N'eo ket non. rudet james? James. James. T'as dit que zo ar mailh war... Ah, t'as dit que zo ar mailh war al lapin, Bah, just. ya. Ha ket nemet war al lapin. Neuze marteze mo tro da zistreiñ amañ, da welet Fulup en-dro. Emichañs bremañ ouiit penaos vez graet al lapin gant chistr tanet gant al lambig. Allez, kenavo! Kenavo! Klask a ran ijinañ, ijinañ atao, c'est évident, ar gegin a zo un afer ijin.